Сарӑ ҫу пек сарӑ ҫӳҫлӗ те ҫӗмӗрт хуп пек хура куҫлӑ хӗрсем. Яштака юман пек паттӑр каччӑсем. Хаклӑ та тӑван пек ҫывӑх аякри хӑнасем. Пурсӑра та сире Кӑшаркасси ҫӗрӗ ҫинче, Рынкӑ ял администраци ҫӗрӗ ҫинче саламлатпӑр. Тӑван халӑхӑн ырӑ йӑли-йӗркисене чӗртсе ярас, чӑвашлӑха упрас тӗллевпе ирттерекен паянхи уяв кашни ҫын чӗринче чӑн-чӑн чӑвашлӑх туйӑмӗ ҫураттӑр. Ырӑ кун, юрӑпа ташӑ ӑстисем, Ункӑ шыв хӗрринче пурӑнакан ял-йышӑмӑрсем, сумлӑ хӑнасем, сире пурне те Ункӑ шевлисем вуннӑмӗш фестиваль ячӗпе саламлатпӑр! Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫлӑ самантсем парнелеччӗр. Сӑн-питрен илемлӗ кулӑ ан кайтӑр. Чӗресем яланах юратупа тулли пулччӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Туссем, халӗ сире пурне те вӑйӑ картине чӗнесшӗн эпир. Юратнӑ фестиваль, эсӗ вунӑ ҫул хушши ункӑ ҫумӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсене пӗр ҫӗре пухса савӑнтартӑн. Ай-хай пуҫтарнар, вӑйӑ карти ҫавӑрар. Пурте. А у меня все снимает. Это нужно? Хлеб и соль, хлеб и соль, наш земной поклон. Хлеб и соль, хлеб и соль, вышитый в узор. Хлеб и соль, хлеб и соль, мы подносим вам. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Солнце всходит, дарит радость дню. Озаряя небо тишину, И затихли трели соловья. Лето улетело в теплые края, Где-то в поле колоски шумят. Край любимые журавли летят И плывут высокой дивною красой Песни величавые над землей. Хлеб и соль, хлеб и соль, наш земной поклон. Хлеб и соль, хлеб и соль, вышитый в узор. Хлеб и соль, хлеб и соль, мы подносим вам. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. С давних пор у нас так повелось, Если в дом приходит добрый гость, Каравай душистый дарим мы, В нем душа народа и тепло земли. Хлеб и соль, хлеб и соль, наш земной поклон. Хлеб и соль, хлеб и соль, вышитый в узор. Хлеб и соль, хлеб и соль, мы подносим вам. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, наш земной поклон. Хлеб и соль, хлеб и соль, вышитый в узор. Хлеб и соль, хлеб и соль, мы подносим вам. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хлеб и соль, хлеб и соль, дорогим гостям. Хисеплӗ хӑнасем, халӗ вара сцена ҫине культура ертӳҫисене, вырӑнти тата район пуҫлӑхӗсене, пире сума суса килнӗ хӑнасене хӑпарма чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Приглашаем на сцену Веронику Евгеньевну, начальника Рыбинского территориального отдела. Тимофеева Юрия Григорьевича, директора Центральной клубной системы Цивильского округа. Прохорова Евгения Валерьевича, начальника отдела образования и социального развития администрации Цивильского муниципального округа. Спиридонова Павла Александровича, исполняющего обязанности заведующего, заведующим нравственным отделом культуры, спорта и туризма администрации Цивильского муниципального округа. Ремеслова Николая Владимировича, помощника депутата Госсовета Чувашской Республики Владимира Лидермана. Добрый день, уважаемые гости! Добрый день, дорогие наши жители Рыбницкого сельского поселения! Мы рады приветствовать всех, кто сегодня собрался на наш традиционный песенный фестиваль, который в этом году юбилейный. С праздником всех! Хорошего настроения! Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йышсем, ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ хӑнасем. Сире ҫав чаплӑ фестивальпе, Мукӑ фестивальпе хӗрӳллӗ саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатӑп. Пурнӑҫра яланах лайӑх кунсем пулччӑр, пӗлӗт яланах ҫав пек ҫутӑ пултӑр. Ҫак ункӑ шевлисем фестиваль пирӗн малалла тӑсӑлса пытӑр. Кӑҫал 10 ҫулхи юбилей пулсан, кайран 15 ҫулхи юбилей пултӑр, 20 ҫулти юбилей пултӑр, коллективсем хутшӑнса пыччӑр, халӑха куракансем яланах нумай пулччӑр. Уяв ячӗпе сире! Добрый день, уважаемые участники фестиваля, коллективы, творческие гости. От администрации округа поздравляю вас с этим юбилейным праздником, юбилейным 10-м фестивалем. Творческий коллектив, я думаю, сегодня покажет очень хорошие номера свои. Вот. Желаю им всем творческих успехов в дальнейшем, дальнейшего развития. Именно он у нас фольклорный. Вот фольклор это значит сохранение наших исторических традиций. Для того, чтобы наша молодежь могла не забывать нашу историю. Всем доброго светлого неба, удачи, здоровья. Добрый день, уважаемые участники фестиваля. Мы рады приветствовать вас на нашей Цивильской земле. Очень приятно видеть, что нас посетили наши братья, не постесняюсь этого слова, марийцы и татары. Чуваши, татары и марийцы всегда были братьями. Хочется пожелать вам счастья, здоровья, чтобы вы дальше продвигали культуру в массы, чтобы вы прививали молодежи культуру и мирного неба над головой. Ырӑ кун, хисеплӗ Кшаркасысем. Добрый день, уважаемые жители Первосеменова. Салам иптәшләр. Это добрый день, уважаемые наши гости из Татарстана и Марий Эл. С праздником, большим праздником культуры, с юбилейным праздником. Село, деревня Первосеменова всегда было центром культуры. Есть культура, значит, село живет и будет жить дальше, развиваться. На территории деревни Первосеменова в былые годы всегда проходил Акатуй для работников Цивильского совхозтехникума и День животноводов. Поэтому здесь умеют работать и умеют праздновать. Поэтому всех с праздником от себя лично и, конечно же, от имени депутата Госсовета Республики по нашему избирательному округу Владимира Ильича Лидермана. Всем здоровья, всех благ. С праздником еще раз! Приглашаем на сцену руководителей творческих коллективов. Приглашаем на сцену руководителя коллектива. Хисеплӗ юлташсем, пирӗн ҫак ункӑ шевлисем кӑҫал 10 ҫул тултарчӗ. Мӗнле хӑвӑрт пирӗн 10 ҫул мӗнле кӑтӑ юхать, ҫав 10 ҫул хушшинче ҫакӑ питӗ хӑвӑрт шыв юхса пирӗн яла ҫитрӗ. Малтан эпир пуҫтарӑмӑр Ункӑ пуҫӗнче Шупашкар районӗнче 10 ҫул каялла. Ҫавӑнпа сирӗн патӑнче пурне те ҫав уяв ячӗпе. Ҫак уява ирттерме пире спонсорсем пулӑшрӗҫ пӑртак ирттерме. Мамсене тав сӑмахӗ калас килет. Хӑршавин Андрей Васильевича. Районти район депутатне Румянцев Владимир Семеновича. Депутат Госсовета Чувашской Республики Вырсакалавне Лидермана Виталия Викторовича. Ҫак уяв халь пире вӗсем питӗ кунта пулӑшӗҫ те ман вӗсем питӗ пысӑк тав тӑвас килет. Ҫавӑнпа та халӗ ыттисене сӑмах паратӑп. Ун кӗрӗвӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ выҫҫӑлккӑ ялӗ. Чупай вулӑсне кӗнӗ патша саманинче. Хальхи вӑхӑтра Красноармейски округӗнче, малтанхи пек каласан, Красноармейски районӗнче. Эп санӑн 10 ҫултан пуҫласа 14 ҫул таранччен, 14 ҫул таранччен Красноармейски районӗнчи культура пайӗнче культура системинче ӗҫлетӗп. Эп тӗлӗнетӗп. Кӑларкассинче ҫак пек пуҫаруллӑ ҫын пулма пултарнишӗн Андреев Михаил Иванович ӑна никам та хушман, приказ ҫырса обязать туман ҫак фестивале пуҫарма. Вӑл тытнӑ кайнӑ ункӑ пуҫне Спиридонов Вячеслав Георгиевич патне. Иккӗшӗ калаҫса татӑлнӑ, 14 ҫултан ҫак фестивале йӗркелеме пуҫланӑ. Эп малтанах ӗненместӗмччӗ. Унта ҫавала юхса тухать-ши, тухмасть-ши тесе. Юхса тухрӑмӑр паян Кӑкаркассинче. Унта малалла юхать. Ну, кунне каласа пӗтерейместӗп. Эп шутлатӑп та, Ишей урлӑ, Ишей патне Купакра ҫӳренӗ. Район центрне пулнӑ Ишлей сали. Чи пысӑк ял, поселок вӑл пирӗн Ишлей. Ытти пысӑк ялсем те пур. Питӗ ман ырӑпа асӑнас килет Ишек тӑрӑхне, унти ял поселенисене. Эп малтанхи пӗлтӗрхи ҫул Пӗчӗкасси хыҫҫӑн ҫырнӑччӗ район хаҫатӗнче. Кашни ял поселени пуҫлӑхӗ пӗр-пӗрне пӑхса, пӗр-пӗринчен вӗренсе ҫак фестивале лайӑхран лайӑх ирттерсе пычӗҫ. Хальтере каламалла та, пӗтӗмӗшле калама чарӑнмас сӑмахне, вӗсем пире питӗ хӑналама пултарчӗҫ. Пӗринчен тепри лайӑхрах хӑналама тӑрӑшрӗҫ. Темле саккун ҫирӗп пулнӑ пулсассӑн та саккунне пӑснӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Но эпир нихҫан та палӑртман. Мирлӗ пулнӑ, юрланӑ, ташланӑ. Ну, мана никама та начар енпе калас килмест, пурте пултарнӑ. Ну, мана питӗ килӗшрӗ. Тури Шурҫырмара ирттернӗ 22 ҫулта ирттернӗ фестиваль. Вот кунта мӗнле Дом культуры илемлет, вӗсем пӗтӗм урамра Богатырев ял тӑрӑхне фотографисемпе, стендсемпе наглядно агитаци вӗсем урлӑ пӗтӗм мӗн тума пултараҫҫӗ. Андрей Валентиновичпа пырса кӗтӗмӗр те тоже мана нимле ункӑ ҫумне те каймастӑр, нимле ытти те каймастӑр, фестивале ирттеретпӗр, турист пур ҫырмара терӗ. Тури Ҫырмара вара питӗ вӑйлӑ мӗн пурҫӑн ҫак фестиваль. Программине питӗ лайӑх. Андрей Валентинович Лаврентьев хальхи вӑхӑтра вӑл пирӗн Красноармейски муниципаллӑ округ пуҫлӑхӗн заместителӗ. Украина ятарлӑ ҫар операцине кайса килчӗ. Вот малалла тӑрӑшса Красноармейски районшӑн тӑрӑшать. Вот паян тоже каларӑмӑр та вот, Михаил Ивановичпа, строителе ун ҫывӑхне ана пӗр килерӗм те. Йӗлтере пӗлтере хамӑр ялтах терӗ. Вот ялтах культура ҫурчӗ тата илемленнӗ. Поварсем апат-ҫимӗҫе хатӗрленӗ. Кашни уявра ҫавӑн пек пирӗн поварсен команди ӗҫленӗ, ял ҫыннисем ӗҫленӗ. Вот паян ҫак уяв лайӑх иртсе сыхӑнап. Пирӗн Красноармейски районӗнчи пӗр килте пултаруллӑ хӗрача качча тухнӑ Сидельниковӑна. Ҫавӑнпа пирӗн Петров Валентин Ильична туслӑ ҫыхӑну тытать. Вот это Нижнегорского района. Мария. Приехали Буинского муниципального округа Татарстан. Надеемся, наша дружба будет улучшаться. Но самое главное, последняя моя просьба. Во вторник меня ждут в редакции газеты «Хубар». Очень обращаюсь к руководителям коллективов. Краткие сведения дайте для газеты «Хубар». Во вторник должен там поставить статью, как у нас развивался фестиваль, как он проходил, кого поощрить, кого наградить, кого вспомнить добрым словом. Всего хорошего. Пусть у нас и фестиваль сегодня всем понравится. Тӳрӗ калаймарӑм-ха. Пирӗн пирки пысӑк курмаччӗ тата Хыркасси каччи Михайлов Юрий Владимирович. Ман паян тата сирӗн пуҫӑмӑрта вӗсене саламлас, тав тӑвас килет поварсене Выру Альбина Михайловна, Марфа Оксана Геннадьевна, Ильина Наталья Владимировна, Якова Елена Васильевна. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпир Ункӑ, Малти Ункӑпуҫ ялӗнчен Ункӑ шывӗ пуҫланӑ тӗлтен килсе ҫитрӗмӗр сирӗн яла. Ункӑ шывӗ сирӗн пата ҫитиччен ытлах вӑрӑмах та мар, кӗскерех темелле мар, 10 ҫул хушши юхрӗ. Ҫак ӗнтӗ кӑҫалхи кун, кӑҫалхи кун, паянхи кун сирӗн юханшыва Сивӗле юхса кӗчӗ. Ӳкӗрте сирӗн пата ҫакӑнтах килсе ҫитрӗмӗр. Ҫак уява пуҫланӑ чухне 2014 ҫулта Михаил Иванович Мамата шӑнкӑравларӗ. Эпӗ ун чухне вӑрман ӗҫтерет депутат пулнӑ май пирки, пирки эпӗ иксӗмӗр вара ҫак ӗҫе йӗркелесе ятӑмӑр Ункӑпуҫ ялӗнче. Ун чухне виҫӗ коллектив пулса вӗсем пуҫларӗҫ те пирӗн хамӑр икӗ коллектив пулса ӗнтӗ. Халь коллективсем хутшӑнса карӗҫ, нумайланса карӗҫ. Вот мӗнле калас ӗнтӗ, ҫак япала вӑл кирлӗ япала, халӑха кирлӗ, пире те кирлӗ. Халӑх мӗнле юрӑсем илтмен тесе илтеҫҫӗ. Хамӑрта курман ҫынсене куратпӑр, савӑнатпӑр, паллашатпӑр. Кунта килте мар тетпӗр. Хамӑрта паян тахҫан ӗлӗк пӗрле ӗҫленӗ ҫынсене кунти юлташсем каларӑм. Ҫавӑнпа та ҫак уява йӗркелени питӗ киле шутлатӑп. Ҫавӑнпа та май лайӑх пулсассӑн, май пулсассӑн, вот кунта калаҫҫӗ ӗнтӗ, может, иккӗмӗш хут ҫавӑрсаратпӑр. Халех малти ункӑ пуҫне. Унччен пуҫлӑхсемпе калаҫапа мӗн калаҫҫӗ вӗсем? Вот ку япала кирлӗ япала. Тата сӑмах калас килет Михаил Ивановича, чӑнах та вӑл тӑрӑшнипе, эп хамӑр пӗрле ӗнтӗ килӗшнипе ҫак япалана ҫакӑнта ҫитертӗмӗр ҫак ӗҫе ӗнтӗ. Ҫак япала ҫак ӗҫ ҫакӑнтах пӗтерес ҫакӑнтах пӗтермелле пӗтерес мар-ши ӗнтӗ. Малах малалла тепӗр каяс шут пур. Ҫавӑнпа та Серепа уяв ячӗпе саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Яланах ҫавӑн пек пӗрле хутшӑнса килӗшсе пурӑнмалла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Добрый день, дорогие друзья! Салам, юлташсем! Вот. Большой и пламенный привет солнечной Чувашии из соседней дорогой прекрасной республики Марий Эл! Мы рады, что мы сегодня принимаем участие на этом прекрасном фестивале Унка Шевлизем. Мы хотим, чтобы этот фестиваль всегда и жил дальше, чтобы объединял традиционные национальные культуры. Спасибо вам, организаторы, спасибо вам, жители, что вы проводите этот замечательный праздник. Ну и, конечно же, дорогие друзья, мира вам и процветания. С праздником! Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ-ха унта? Ҫакӑн ҫинчен халь сире кӑштах историк-краевед Шварцова Валентина Степановна каласа парать. ертсе пыраканӗ. Ҫак уява эпир уявлама 2014 ҫулта пуҫларӑмӑр. Ҫакӑн пек илемлӗ ҫанталӑк. Мухтаса калас тесе ан калӑр, ниҫтах та пулаймасть. 2014 ҫулхине эпир Ункӑ пуҫӗнче пуҫларӑмӑр уявлама. Ҫумӑр ҫуса тӑрать, сивӗ, анчах пире питӗ лайӑх кӗтсе илсе, питӗ лайӑх хӑналаса ӑсатса ячӗ. Тата ҫакна каласа хӑвармалла, Шупашкар районӗн питӗ лайӑх йӑла-йӗрке пур. Вӗсем мӗнле те пулин уяв тӑвас пулсассӑн пӗтӗм ял халӑхӗ пурте пӗрле тӑваҫҫӗ. Пурте кукӑльсем йӑтса пыраҫҫӗ, сӑрра мӗн кӑна илсе пымаҫҫӗ. Лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Эпир унта пиллӗк ушкӑн питӗ лайӑх ирттертӗмӗр. Иккӗмӗшӗнче вара эпир Ҫӗньял Покровский ял поселенине кӗрекен Пархикассинче ирттертӗмӗр. Ҫумӑр ҫӑвать, сивӗ, клубра ирттертӗмӗр. Анчах вӗсем пире питӗ лайӑх хӑналарӗҫ. Тепӗр уявне вара эпир Хачкӑра ирттертӗмӗр. Ишлей поселенине кӗнӗ. Ну вара унта питӗ хитре кун пулчӗ паллах. Пирӗннех ҫитеймарӗ, но питӗ лайӑх пулчӗ. Хӑналарӗҫ питӗ чаплӑ. Коллективсем нумайччӗ, питӗ лайӑх иртрӗ. Унтан эпир вара пулнӑ Ишакинче, Вӑрӑмтура та пулнӑ, Вӑрӑмтурччӗ пулмалла, Тимойӗнче пулнӑ. Ну, лайӑх, ну, хӑш-пӗр ҫӗртре питӗ шӑрӑх пулчӗ, сывлама май килмест. Вот сывлаймастӑн шӑрӑх. А пирӗн мӗнле лайӑх. Унтан вара эпир хамӑр района Выселкӑна ҫитрӗмӗр. Выселкӑра каласа пачӗ. Унта пирӗн ял ҫынни пурӑннӑ леш, пӗчӗк патша. Уна пурте пӗлетпӗр. Ҫӳлте пурӑннӑ вӗсем, Макҫи, Макҫи, Ваҫҫи тенӗ. Вот вӗсен тӑванӗсемпе тӗл пулнӑ питӗ лайӑх. Питӗ лайӑх ӑна ларӑш лайӑх кӗтсе Кунӗн те шӑрӑхрах та пулчӗ аптӑрамасть. Унтан эпир Шур ҫырмана ҫитрӗмӗр. Шур ҫырми вара хамӑр район. Ну, питӗ сивӗ пулчӗ, пӗлеттерет. Юрлама тухса тӑтӑмӑр, чӗтресе вилеттӗмӗрччӗ. Ну, лайӑх хӑналарӗҫ. Унтан эпир Виҫекассине ҫитрӗмӗр. Виҫекассинче сивӗ ҫумӑр ниҫта кӗрсе каймапӑр, снегор ҫине те ларма ҫук. Ну, пирӗн ялта вара паян тӗлӗнмелле лайӑх. Вара ҫакна каламалла. Ункӑ шывӗ терӗҫ вӑрӑмах мар. 60 ултӑ ҫухрӑм юхать. Вӑл ункӑ пуҫӗнче пуҫланать те тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта Шаркасси ялӗ ҫумӗнче ункӑ шывӗ ҫавала юхса кӗнӗ Питӗ каласа хӑварас килет. Ҫак ункӑ шевлисем уяв вӑл чӑнах та тӗлӗнмелле уяв. Ункӑ хӗрринче вырнаҫнӑ ялсене эпир малтан пӗлнӗ. Ҫакӑнта ларакансенчен нумайӑшӗ астӑватӑр-и, шкулта мӗнле вӗренсе пӗтереттӗмӗрччӗ, 25-мӗш майӗнче пире илсе каятчӗҫ ункӑ тӑрӑх. Нумайӑшне илсе кайнӑ ҫапла вӗт ункӑ тӑрӑх кайнӑ. Ункӑ тӑрӑх ҫурран выртмалла эпир хамӑр ял ачисемпе. Пирӗн кӗҫӗннисене те илсе кайнӑ, хам та ачасене нумай илсе кайнӑ ункӑ тӑрӑх. Эпир ункӑ пуҫне ҫити кайнӑ. Унта тӗлӗнмелле илемлӗ ялсем пур. Халь ункӑ шывӗ пирӗн патра мӗнле мӑнаҫлӑн юхса кӗрет ҫавала, ҫапла вӗт? А унта сӑртлӑ-туллӑ шӑнкӑр-шӑнкӑр юхать шывӗ, чӑлтӑр-чӑлтӑр. А ялӗсем ҫӳллӗ сӑртра лараҫҫӗ. Шарпаш унта, Етӗрнекассийӗ, Ишлейӗ, унта пӗтӗм ялӗсем панчен иртсе кайни. Тӗлӗнмелле илемлӗ. Вара Шаркассинче юхса тухать терӗмӗр. Кунтан пурӑнать, но эпир пурте ҫава юхса кӗнӗ. Шаркасси ялӗ чи ӗлӗкхи ялсенчен пӗри. Сире пурне те интереслӗ мар вӑл паллах. 450 ҫул ытла унӑн историйӗ. Кӑшаркасси тени вӑл тутар сӑмахӗнчен. Кушары пирӗн яла ҫирӗмӗш ҫулччен Кушары тенӗ. Вӑл тутарла Малалла пултарулӑх ушкӑнӗн коллективӗсене сӑмах тархасшӑн. Мана чулайне епле кӗрем-ши? Ан мухтан лаша, ҫамрӑк тесе. Санӑн мӑйӑртан хӑмӑт тухас ҫук. Ан мухтан пуҫан, ҫамрӑк тесе. Санӑн чӗрӳнтен хуйха тухас ҫук. Ан мухтан пуҫан, ҫамрӑк тесе. Санӑн чӗрӳнтен хуйха тухас ҫук. Ан пул мана хура тесе, хура тулаши айтӑваша. Хура тулаши мӗнле пулаши, епле ту ҫине, епле харам-ши? Хура-турлаши, мӗнле пулаши? Ҫӳле ту ҫине епле харам-ши? Ҫӳле ту ҫине епле харам-ши? Дипломом межрегионального фестиваля народного творчества «Унга Шевлизем» награждается хор «Юрлаган Черезем». Приглашаем на сцену участнику хореографического коллектива «Кристалл». сцене народный вокальный ансамбль «Цивляночка». Встречаем! Старый сад золотой росой Без меня на рассвете плачет Возвращаюсь к себе домой Мне не хочется жить иначе Устаю от земли чужой Непонятной и незнакомой Возвращаюсь к себе домой Как всегда хорошо мне дома А на утреннем небе всплывает заря Ты мой дом, ты мой берег, Россия моя Где б я ни была, верю в кружение. Ягоды горькие сочтет. Пусть моя любовь красивой будет, Ягода и в ладони упадет. А ягода рябины горькая на вкус, Ах, зачем носила я нитку алых бус? Ягода рябины горькая на вкус, Рябиновые бусы, рябиновая грусть. А ягода рябины горькая на вкус, Ах, зачем носила я нитку алых бус? Ягода рябины горькая на вкус, Рябиновые бусы, рябиновая грусть, Рябиновые бусы, рябиновая грусть. Дипломом награждается вокальный народный ансамбль «Цивилянща». Руководитель Ельца Степанова Тимофеева. На сцену приглашается женский вокальный ансамбль «Лисия песня» Михайловского сельского дома культуры. Светлана Федорова, руководитель. Дипломом лауреата награждается женский вокальный ансамбль «Лейся песня». На сцену приглашается вокальный ансамбль Малоянгурческого сельского дома культуры. Руководитель Владимир Парфенов. Дипломом лауреата награждается вокальный ансамбль «Шузим». Спасибо. На сцену приглашается фольклорный ансамбль «Юлзем», Сидельниковский сельский дом культуры, Звениговский район Республики Марий Эл, руководитель Анатолий Мартынов. Паян кӗртнӗ тӑвар, шав та тӑвар, куҫ пек кӗтнӗ тӑвансем килсессӗн юрлар, ташлар, выляр, кулар, ик куҫ тулли ентешсене чыс тӑвар. Дипломом лауреата награждается фольклорный ансамбль «Юлзем». Уяв ячӗпе сире саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Ӗҫ кугута утланта. Пирӗн уява саламлама кӳршӗ республикӑран Тутар Республикинчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Таҫти-таҫти ҫӗрсенче тӑвансем пур, инҫе-инҫе ҫӗрсенче туссем пур, ир-каҫ курса калаҫас кӑмӑлсем пур. Ир те, каҫ та курма пӳрмесен чӗнсе килсе калаҫас йӗркесем пур. На сцену приглашается народный чувашский фольклорный коллектив «Уяв» Буинского муниципального района Республики Татарстан. Руководитель Андреев Вадим Владимирович. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Сире Тутар Республикинчен, Пӑва тӑрӑхӗнчен питӗ хӗрӳллӗ салам. Эпир кунта ӗнтӗ иккӗмӗш хут сирӗн фестивале хутшӑнатпӑр. 2022 ҫулта пултӑмӑр ҫапла. Сирӗн ӗнтӗ халь мӗнле эпӗ ларнӑ тӑрӑх юбилей, вуннӑмӗш хут фестиваль иртет. Ҫавӑнпа та сире ырлӑх, сывлӑх, телей пурсӑра та пуҫласа яракансене, ирттерекенсене малашне те ирттерсе пыччӑр. Пире сывлӑх патӑр, кашни эпӗ ларнӑ тӑрӑх Ункӑ шывӗ сирӗн вунӑ округ тӑрӑх тухать. Иккӗмӗшӗнче пултӑмӑр тата саккӑрӑшне курасчӗ, килеҫҫӗ. Ну, пирӗн тӑрӑхра те пушӑ алӑпа килмен, килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Иванович, ӑҫта вӑл? Михаил Иванович! Пӑва тӑрӑхӗнчен сире юбилей ячӗпе вунӑ ҫул чӑваш халӑх ушкӑнӗнчен, уяв ушкӑнӗнчен мӗнле пӗчӗкке кӑна парни. Тавтапуҫ! Сывлӑхпа ҫӳрӗр, малалла та тӑрӑшса ӗҫлӗр. Ну ӗнтӗ тепӗр юрӑ сире валли. Пиҫӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, Тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Турат ҫумне турат хушсан вӑрман ҫӗкленет, Тӑван ҫумне тӑван хушсан тӑван ҫӗнелет. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пулсан Турра тав тӑвар, Тӑвансемпе килӗштерсе пӗрле пурӑнар. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, Тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, халь кайма юрать. Хир-хир урлӑ, вӑрман урлӑ куккук авӑтать, Килсе хӑнай пултӑмӑр, халь кайма юрать. Килсе хӑнай пултӑмӑр, халь кайма юрать. Дипломом лауреата межрегионального фестиваля народного творчества «Унга Шевлизем» награждается народный чувашский фольклорный коллектив «Уяв». Аплодисменты. Тавтапуҫ тепре тӗл пуличчен. Чӗнетӗр пуль. На сцену приглашается вокальный ансамбль «Унга Шевлизем» Ангапойского сельского клуба Урман-Сюктерского территориального отдела Чебоксарского района. Руководитель Петухова Людмила Валерьевна. пуҫларӑм та юрӑ евӗр пулчӗ-ши? Чуна пырса тивтӗр терӗм, тӗллев патне ҫитрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хут аван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хут аван. Ташӑ тесе ташларӑм та ташӑ евӗр пулчӗ-ши? Пурте пӑхса савӑнчӑр те савӑнмалӑх сикрӗм-ши? Эй, тӑванӑм! грамота награждается вокальный ансамбль «Унга Шевлизем». Поздравляем! Тавтапуҫ. Кӑмӑлӑрсемӗр пулсассӑн сире илӗм Ункӑпуҫ ялне хӑнана чӗнетпӗр. На сцену приглашается вокальный ансамбль «Телей» Чадукасинского центра досуга, Центр развития культуры Красноармейского округа, руководитель Николаева Валентина Алексеевна. Ыр кӑмӑлтӑр, ҫӗрпӳсем! Чатукассисенчен тӑракансен хӗрӳллӗ салам! Уяв ячӗпе пурне те! Тупсан я близко не пущу. Ты меня за все прости, и я прощу. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, ведь согласие да в любви. Пролетают наши годики, года, Только это все не горе, не беда. Будем с тобою рядышком вдвоем И на этом белом свете, и на том. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, ведь согласие да в любви. Также дипломом лауреата награждается Галина и Виталий Егоровы. Поздравляем! Вот так сейчас друг. А? На сцену приглашается вокальный ансамбль Тусла Богатыревского сельского дома культуры. Руководитель Лиана Яковлева. ҫамрӑклан ҫулсерен. Чечеклен, юратнӑ Чӑваш Ен, пуянлан ҫамрӑклан ҫулсерен. Ӗҫлеме те, канма та пӗлетпӗр, кӳршӗсем пирӗн ҫывӑх туссем. Малалла шанӑҫпа тинкеретпӗр, чапӗ кайӗ инҫе чӑвашсен. Малалла шанӑҫпа тинкеретпӗр, чапӗ кайӗ инҫе чӑвашсен. Чечеклен, юратнӑ Чӑваш Ен, пуянлан ҫамрӑклан ҫулсерен. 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 Чечек шӑршиллӗ улӑхпала ман утас, чупассӑм килет. Ытарми туспа, мӗн пур тӑванпа ӗмӗр туслӑ пурӑнас килет. Хитре чечексем. Улаха утса тухатӑп эпӗ ир-ирех. Васкаса чечек суйлатӑп, тата шеллесе. Награждается вокальный ансамбль «Туслах». Исаковского центра досуга Красноармейского округа. Руководитель Петрова Валентина Ильинична. Ҫуркуннеччӗ эп сана тӗл пултӑм, Хуларан эс килнӗччӗ яла. Йӑл-кулу та ҫепӗҫ кӑмӑлу та Чӗрере тӗпленчӗҫ пулмалла. Йӑл-кулу та ҫепӗҫ кӑмӑлу та Чӗрере тӗпленчӗҫ пулмалла. Шӑпчӑксем каҫса кайса юрлатчӗҫ, Иксӗлми ыр кун пире сунса. Пин-пин ҫӑлтӑр шевлине сапатчӗҫ, Ик чӗре хӗлхемӗ пек ҫунса. Пин-пин ҫӑлтӑр шевлине сапатчӗҫ, Ик чӗре хӗлхемӗ пек ҫунса. Утром чупрам ҫук эп ҫитеймерӗм, Ункӑ-шывӗ ешӗл улӑхне. Туяма уҫса пӗлтереймерӗм, Сана ҫеҫ калас сӑмахсене. Для фестиваля народного творчества «Унга Шевлизем» награждается вокальный ансамбль, ансамбль «Челкуш». А также награждается Геннадий Яковлев. Бурные-бурные аплодисменты. Красноармейски енӗпе сӑмах калам-ха. Пирӗн Красноармейски районта 25 хут Тӗнчепе ҫавал чӗлхисен фестиваль. Эпӗ ӑна тӑрӑхӗнчи ҫулта пуҫланӑ. Ҫирӗппата паян Кӑвакассинче ун кӗҫӗннисен фестивалӗ пулнӑ-мӗшӗ. Малалла та ирттерес кӑмӑл пуррине ҫакна паян палӑртнӑ. Кӗҫӗн Шетмӗсем юрларӗҫ виҫӗ юрӑ, виҫӗ юррин те авторӗ Юрий Петрович Романов. Юрий Петрович ҫине претензине Пирӗн Красноармейскисен фестивалӗнче мӗн вунӑ район хутшӑнать. Вӗсен пурин те хӑйсен вырӑнти композиторсен юррине юрламалла. Эпир сирӗн пата килтӗмӗр Юрий Петрович юррисемпе. Виҫӗ юррин те ун авторӗ. Юрий Петрович, татах мӗн ӑсталӑх хутшӑнса пытӑр, юррисем ҫырӑнса пыччӑр, шетмӗсем кӑна мар, республика сирӗн юррисене юрламалла. Пахчи, пахчи, сар чечек, епле ашса тухмалла? Сар чечек пек уява епле ӑсатса ямалла? Ах, мӑнтарӑн куккукӗ, Питрав кунӗ чарӑнать. Ах, мӑнтарӑн уявӗ, паянхи кун чарӑнать. Ҫакӑнпа эпир вуннӑмӗш фестивале, Ункӑ шевлисем фестивале ӗҫлетпӗр. Ункӑ Ҫавала юхса кӗрет.